Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 21 tarík Februari 2019, bicibbaror hóbor. Añí Mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun. Aijjar hóboror surki. Aung San Suu Kyi ye militari de fulicor ofisar ókkolore Bárot dec loiyóre hondilla taallukat goríbo de iínor babote trenin cíkaiyé. Fattori Killar mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé larái solonor zoriya duní dhair torfóttu mora adde gáil ówa. Bangladecor rifujir kemfor mazé Rohingya musolman ezzone WY tablet besakina goijjé hoi BDR e guli salaiyé. Rohingya musolman ókkolore Arkan estetor mazé janor malor sekuritir geranti loiyóre wafes gosíbolla buliyóre Ostriyar torfóttun Bormar decor hókumotore precar dibolla buliyóre Bangladecor presidente aroz goijjé. Hóboror tofsil. Februarir 19 tarikor mazé rajdháni Naypyidot militari ókkolore trenin cíka de trenin eskulor mazé Aung San Suu Kyi ye militari adde fulicor ofisar ókkolore Báror dec loiyóre hondilla taallukat goríbo de ar Bormar decor ehónor hálotor mamelar babote trenin cíkaiyé. Aung San Suu Kyi ye trenin diyé de ibár zoriya beca-beci faida óiye en hoiyóre militarir torfóttun elan goijjé. Yián óilde BBC Burmese Newsor report. Fattori Killar elakar Piyañca buli hoiyóre fara asé de híyanor fukdhákottu murar mazé Bormar decor militarir torfóttun Arkan armirore helikoptar estemal goríyóre gotahailla larái salaiyé. E macor 19 tarikor mazé Fattori Killar uttore Yeong adde Paubin buli hoiyóre guáin asé de híyanor mazé Bormar decor hókumotor militarir torfóttun Arkan armirore guli salaiyé. Gotahailla Bormar decor hókumotor torfóttun hóboror mazé endilla leikké de, Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé larái soillé de híbar mazé Mogor torfóttu no zon moijjé. Mogor RPG r hátiyar uggúa añára faiyí en hoiyóre hítarar boyanor mazé héndilla hoiyé. Militarir torfóttu héndilla boyan goillé yó Arkan armir torfóttu endilla boyan goijjé de Arkan armittu tin zon moijjé. Arkan armir torfóttun uggúa RPG hátiyar militariye faiyé. Militarir torfóttu 30 zonor uore moijjé, aró beca-beci gáil óiye en hoiyóre Arkan armir torfóttun boyan goijjé. Arkan estetor mazé ehón Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé larái solédde 2 macottún aró becor, dinottú dine larái bec ói zargói. Bormar decor hókumotor torfóttun Arkan armire sáf gorí nistú nafot goríyóre felaiyum en hoiyóre abas diyé de hé hísafe ehón militarir torfóttu héndilla larái salat asé en hoiyóre kessú siyasotore báfe de murubbi ókkole hoór. Yián óilde RFA Burmese Newsor report. Bangladecor rifujir kemfot Safarangor Musuni hoóde kemf asé de híyanot táke de Zafor Alom, boc óiye de 30 bosór, híbaye Safarangottún WY tablet loiyóre aiyé de thaimor mazé muúntun BDR e óiye, BDR e óiye de thaimor mazé híbaye guli salonor zoriya duwá BDR gáil óiye. BDR e nize nize basibólla buliyóre guli salaiyé de héçe híba mori giyói en hoiyóre BDR or torfóttun boyan goijjé. Dóra háiye de manúic híbattún 5000 foijjonto WY tablet dóra háiye ar hátiyar uggúa dóra háiye en hoiyóre BDR or torfóttun boyan goijjé. Yián óilde Dhaka Tribune Newsor report. Arkan estettú Bormar decor hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecor mazé lak lak sára loiyé de Rohingya musolman ókkolore janor malor sekuritir geranti loiyóre, sef zon loiyóre Bormar decor mazé wafes gosé fán Ostriyar hókumotor torfóttun Bormar decor hókumotore precar dibolla buliyóre Bangladecor president Abdul Hamide Ostriyar foren ministar Doktor Nisore aroz goijjé. Ostriyar foren ministar Doktor Nis gotahailla Bangladecor mazé aiccé de thaimor mazé Bangladecor president loi dol óiye de héçe híbaye héndilla aroz goijjé. Híbaye aroz goríyóre baade Ostriyar foren ministare Rohingya musolman ókkol janor malor sekuritir geranti loiyóre Arkan estetor mazé wafes zai fare fán Iuropiyanor dec ókkol loi miliyóre Bormar decor hókumotore zendilla precar diya fore héndilla precar di zaiyum en hoiyóre híbaye wada goijjé. Bangladecor hókumotor torfóttu edúggun Ruáingga musúlman ókkolóre zaga diyé dé yíanor mazé becá-becí cúkuriya adá goijjé. Yían óilde Bangladec UNB Newsor report. Voice of Rohingyar hóboróre cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé becá-becí cúkuriya. Voice of Rohingyar hóboróre saité mone hoilé VOA Rohingya Daily News en hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.